Ya, bujur, bujur man banta kerina. Tema bahan sermon khotbah Minggu tanggal 11 Desember 2022, Minggu Advent si peteluken, ema ersurak ras ernelah. Kata perlebe, sekalak teolog si gelarna Susan Dumont ngataken maka kita si nggeluh i bas jaman si genduari, khususna kegeluhen pasca pandemi COVID-19, sedang ndalani masa-masa si gelarna masa-masa liminal. Kai ertina masa-masa liminal e? Masa-masa liminal e ertina masa-masa di mana sesuatu telah berakhir, namun apa yang baru belum dimulai. Janah genduari kita sangana nggeluh i bas ketegangen antara kegeluhen si selama enda siakrabi ras kegeluhenta si langa sitandai sepenuhna i bas masa depan. E maka banci ikataken kegeluhenta si ndekah enggo bene, sementara nandangi keberadaenta si mbaru kurang kal kita yakin. E maka Dumont menawarken man banta, aminna pe kita nggeluh i bas ketegangen e, mari sijadiken pengharapen nandangi kegeluhen di masa depan si langa sitandai e jadi rumahta guna rukur ras erpengharapen. Labo ngukuri kai si bakal terjadi, tapi ngukuri uga nge perbahanen Dibata di masa mendatang. Perbahanenta guna ngukuri perbahanen Dibata di masa mendatang, e me ikataken Advent. Setelah ersemangatna kita er-Advent i bas tahun enda, mari kita erlajar i bas kegeluhen kalak Juda ras perpulungen i Pilipi si sangana ndalani masa-masa liminal. Si peduaken, pebagesen teks, A, bahan khotbah. Dungkenca Nabi Yesaya nuriken kerna nubuat-nubuat si bakal terjadi man kalak Israel si terbentang mulai bindu 1 seh ku bindu 11, e maka nubuat-nubuaten e idungi alu doksologi ntah pe nyanyian pujian ntah pe ende-enden pengataken bujur sebagai respons kiniteken i bas perpulungen nari nandangi keleng ate Tuhan ras pasu-pasuNa. Ende-enden pengataken bujur enda merupakan lanjutan narasi si ituriken Nabi Yesaya i bas bindu 11 nari si menubuatken, nuriken kerna pembebasen ntah pe kepulahen si ilakoken Raja Dame e man bangsa Juda i bas penjajahen bangsa-bangsa si deban si terjadi secara ajaib. Secara redaksional, menurut piga-piga ahli, kemungkinen penempaten ende-enden pengataken bujur si tersurat i bas Yesaya bindu 12 enda iaturken guna ngikutken ende-enden Musa ras ende-enden Miriam, dungkenca pulahna bangsa Israel i bas cengkeramen kekuasaan bangsa Mesir nari, ntah pe banci sinen kari i bas Keluaran 15. Janah ende-enden pengataken bujur si i bas Yesaya 12 ayat 1 seh 2 khususna, e bakal iendeken i bas masa kemulihen i bas Asur nari adi enggo terlaksana. Konteks si melatar belakangi rehna ende-enden pengataken bujur si tersurat i bas Yesaya 12 ayat 1 seh 6 enda la banci ilepasken arah kejadin si terjadi i bas kerajaan Juda ntah pe Israel Selatan. Paksa si e, situasi i bas kerajaan Juda paksa ngelit i bas bahaya erkiteken ndatken ancaman bakal iperangi Raja Pekah, e me raja si Israel Utara, ras Raja Rezin, e me raja Aram. Duana kerajaan enda, Israel Utara ras Aram, enggo ngelakoken koalisi militer guna memerangi Raja Asur, kerajaan si megegeh i bas masa si e. Raja Ahas i bas kerajaan Juda nari ntah pe Israel Selatan menolak ergabung ras koalisi militer kerajaan Israel Utara ras kerajaan Aram. Erkiteken si e, e maka Raja Pekah ras Raja Rezin mengepung Jerusalem, ibu kota kerajaan Israel Selatan, guna menyingkirken Raja Ahas. Akhirna, Raja Ahas mindo bantuan kerajaan Asur guna mindo keselamaten i bas pengepungen e. Padahal Nabi Jesaya enggo melarang tindakan politis si ilakoken Raja Ahas. Nabi Jesaya enggo mpersingeti segelah kerajaan Juda tetap erpengendes, erpengharapen dingen erkiniteken man Yahweh, janah ula erpengharapen ras erpengendes man kerajaan-kerajaan si mbelin bagi Asur ras Mesir. Tapi e la idengkehken Raja Ahas. E maka kenca dungkenca berkonsolidasi ras Raja Asur, e maka iperangi ras ikernepken Raja Asur me kerajaan Israel Utara ras kerajaan Aram. Kerajaan Juda i bas paksa si e pe ia i bas pengaruh ntah pe i bas kekuasaan Raja Asur. Kerajaan Juda i bas paksa si e banci denga ertahan erkiteken mengalah man Raja Asur. Tapi erdekahna timbul me napsu guna memberontak man Raja Asur. Alu ndatken dukungen i bas Mesir nari, kerajaan Juda memberontak man Asur. Hasilna e me, kerajaan Juda iduduki ras icedaken kerajaan Asur, janah melala rakyat ras pemimpin i kerajaan Juda ibuang ku Asur ras negara-negara si ijajah Asur. Ayat 1 seh 3. Bahan khotbah si ibuat i bas Jesaya 12 ayat 1 seh 6 enda ibuka alu intro, "Reh me warina, maka rende kalak nina. Intro pembuka i bas ayat 1 enda menegasken pembebasen si bakal idatken kalak Juda dung kenca mulih i bas tanah pembuangen nari. Reh me warina, i bas bahasa Ibranina bayom, pada suatu hari nanti, ntah pe hari yang tepat, reh me warina guna muji gelar Tuhan i taneh kemulihen i Jerusalem. I bas ayat 1 enda, dung kenca Israel ipersadaken Dibata kari mulihi, maka timbul me kesadaren si paguh bahwa Dibata si tuhuna la pernah nundalken bangsa pilihenNa. Seh me kari paksana dung kenca kalak Israel mulih i bas pembuangen, igejapkenna me bahwa kegeluhenna selama i pembuangen merupakan cara Dibata guna mendidik bangsa enda, segelah tetap erpenalem ras mengandalken Yahweh i bas kegeluhenna. Janah i bas ayat enda lit pengakun maka mbarenda nembeh ate Tuhan man bangsa e. Tetapi bangsa e bakal memahami maka pernembeh Dibata e labo terjeng menghukum saja. Pernembeh Dibata e tujunna guna mendisiplinken ras engkelengi kalak Juda i bas keleng ate Tuhan. E maka muncul me lirik i bas ende enda, "Kupuji Kam, o Tuhan, sebab iapulindu aku. Ute nahameni, ntah pe naham, Engkau telah menghibur aku." E maka i bas ayat 2 muncul me lirik-lirik konfirmasi ras proklamasi i bas bangsa enda nandangi Tuhan. Iproklamasiken bangsa enda me maka Dibata e kap keselamatenna, ntah pe Yesuati keselamatenku. Janah man baNa me bangsa enda ernalem, man Dibata maksudna bangsa enda ernalem, e maka la ia mbiar, ras Tuhan e si mereken kuasa ras keriahen man bana. Genduari, pernembeh Dibata enggo isikirken, janah Dibata reh alu pasu-pasu si mbaru. Ayat 4 seh 6, Yesaya bindu 12 enda itutup alu Mazmur. Mazmur si iendeken i bas ayat enda banci ibandingken ras Mazmur 105, 148, 149, ras si debanna. I bas ayat enda ituriken maka reh me kari warina maka bangsa enda rende dingen meritaken kerna perbahanen Dibata si mbelin si bakal mbebasken bangsa enda i bas penjajahen bangsa Asur. Banci ikataken ayat enda merupaken ajaken man kalak Israel guna mendeklarasiken perbahanen Dibata si mbelin dingen mejit e man bangsa-bangsa si deban. How you ntah pe menyatakan. Janah kerina bangsa idoni enda bakal megiken berita kerna perbahanen Dibata si mbelin si enggo mbebasken bangsana i bas cengkeramen bangsa Asur nari. Konfirmasi enda iperluken guna ncidahken maka Dibata si sembah kalak Juda e, e me Dibata si berotoritas, Dibata si mejin perbahanenna, dingen Dibata si ngkuasai kerina bangsa i doni enda. E maka i bas ayat 6, ende-enden enda ngajuk bangsa Juda, maka adi wari pembebasen e enggo reh, kerina anak kuta Sion arus ersurak ras berteriak, ntah pe ranan, e artina berteriak, janah i bas ayat 6b ituriken, mulihi ka ituriken maka Dibata si Badia ni Israel e tuhu mulia, dingen Dibata ni Israel e ringan i tengah-tengah kegeluhen bangsa enda. Banci kataken maka Dibata si mulia e la terdomestikasi, kai ertina terdomestikasi? Artina ringan ntah pe menetap i sada tempat. Tapi Dibata ni Israel e ringan i tengah-tengah bangsa e guna ngkawali ras engkelini bangsa e. Bahan ogenta. I bas bahan ogenta enda, Paulus ngajuk ras mpersingeti perpulungen i Pilipi bahwa Dibata si enggo mereken keselamaten e tetap nge erdahin i bas kegeluhen ngawan perpulungen. Adi Dibata enggo tetap erdahin ntah pe ringan i tengah-tengah kegeluhenna, perpulungen Pilipi e arus ka tetap erdahin alu mbiar dingen gentar guna nggenepi keselamaten si enggo ibereken Dibata man bana. Aminna pe Paulus ndauh i bas perpulungen e nari erkiteken ia i penjara, selaku mentor, Paulus mindoken segelah perpulungen e arus ndahiken kerina pendahina e alu la jungut-jungut, ntah pe gongusmon, ertina bersungut-sungut, ntah pe nimbak sada ras si debanna. Maksudna, ula min terjadi perselisihen, dialogismus secara mandiri. I bas usaha Paulus mpedauh perpulungen i Pilipi nari arah pengajaren-pengajaren si papak, ipindokenna, segelah perpulungen Pilipi e tetap ersinalsal i tengah-tengah kalak si jahat dingen erdosa, alu tetap ersada ukurna dingen ersada arih perpulungen Pilipi e i bas mpertahanken kiniteken si turah erkiteken Berita Si Meriah. Paulus pe nuriken keriahen ukurna, bicara mambur pe darehna jadi persembahen si persembahken perpulungen Pilipi e man Dibata alu kinitekenna. I bas kinirsadanna, ibahan perpulungen e me pagi dalanna megah iakap Paulus nandangi ia, i bas wari Kristus e reh mulihken. Pengkenaina, i bas minggu Advent si peteluken enda, mulihi kita iajuk guna berefleksi ras berprofleksi. Kita iajuk guna merefleksiken kerina perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhenta, i bas masa-masa si enggo sibentasi, khususna selama tahun 2022 enda. Tentuna, lit i bas sada masa kita ndauh i bas Dibata nari, ras lit ka i bas sada masa kita rembak ras Dibata. Kerina si enggo terjadi enda harus refleksiken segelah dewasana kita i bas erkiniteken. Tapi labo cukup terjeng refleksi ngenca. Kita pe harus berprofleksi nandangi kegeluhen di masa mendatang. Erkiteken kegeluhen di masa depan langa pasti ras samar-samar denga, kita pe iajuk guna ngukuri ras ndalanken visi kekristenan di masa yang akan datang. Kai kin visi kekristenan e? Visi kekristenan e me menghadirkan dan menyatakan Kerajaan Allah i doni enda. Kerajaan Allah e labo hanya sekedar lokasi, tapi situasi ras relasi si dem alu dame, keleng ate, saling pegegehi ras saling ngalemi. Uga cara mujuk nyataken refleksi ras profleksi kita, erpengharapen, ersurak dingen rendelah mujiken perbahanen Dibata si mbelin i bas masa si ndekah bage pe i bas masa yang akan datang. E maka selamat menantiken Raja Dame e. Bujur.